Maksudnya kerja sama tim, iya, satu dua. Iya, dia juga maju, dia di lapangan tengah. Iya. Biasa kan PSM itu ciri khasnya umpan pallambung. Itu bedanya sama. Kalau ada peluang untuk pallambung, iya, bisa. Peluang bisa lambung. Dulu PSM itu ciri khasnya. Pokoknya nalia anu, ai, lah, dari bawah langsung naik ke atas, jadi. Orang, iya. Dibaca lawang. Pura jarang yang bilang kerja sama.